Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tulagi yián Amerika New York City mazé Amerika government ottu zibá niki mission asé, humanitarian, Rohingyar uore ham gorédde mission. Toi íbar loiyóre zibá niki Rohingyar de asé zibá Women Peace Network or chairperson asé Miss Wai Wai Nu. Miss Wai Wai Nu doi tará de asé Amerika New York City mazé UN or headquarter mazé zibá niki UN or de asé mission asé, íbar loiyóre de asé hotá hoiyé UN headquarter mazé. UN headquarter mazé tará hotá hoiyé de zibá niki Jonathan R Cohen's charge zibá niki asé area, Affair of the United States to the United Nations. Amerikar de asé zibá niki mission United Nation mazé asé area, UN mazé íba area. UN mazé duniyar dece world or representative odde de asé ar nomainda ókkol házir accíl, tarár muúntu hotá hoiyé en hoddúa. Héçe aró oinno duniyar expert ókkol accíl. Toi íba de asé panel discussion goijjé de hímar Bormar mazé maiyafuain ókkolor zin challenge ókkol ór, zin niki dhoóñr dhoóñr de asé crisis ókkol bonor, inor uore tará de asé discuss goijjé de. Toi tará bout bout házir accíl, tará de asé hotá hoiyé, tará de asé discuss goijjé Rohingyar issue re. Toi UN headquarter mazé area. Toi Miss Wai Wai Nu ye Rohingyar maiyafuain ókkol tarár de asé bout dhoilla crisis ókkol loiyóre de asé crisis or cíkar óiye de, zen niki genocide, ethnic cleansing, crime against humanity. Amerika aró de asé Bormar íbar fúañti de asé Kecheng or leader ó accíl. Kecheng or leader ókkol ó accíl fúañti. E UN or mazé Amerikar mission do miliyóre tará Bormar, fura Bormar maiyafuaindor uore de asé, Rohingyar maiyafuaindor uore hondilla ottiyacari, zulum, ottiyacár ókkol Bormar extremist odde genocider ókkole goijjé de, e report ore tuli dóijje uá. E hás gorí tará de asé saádde ki buli hoilé, keéngorí Bormar extremist odde genociders, Bormar vigilantist government or de asé, commando yá de Bormar de asé extremist ókkol, general ókkol, military de asé, officer ókkolore keéngorí de asé ICC tulibó, tará inolla buli fura kucíc gorér. Miss Wai Wai Nu de asé hás gorí inore highlight gorí deháiye. Rohingya ókkol keéngorí nizor citizenship, nizor right ókkol zedún asé, tarár de asé human right, fundamental right, basic right ókkol, education right, zedún right ókkol asé, keéngorí wapes aní faribó. Inore de asé highlight gorí deháiye. Ar maiyafuain ókkolor keéngorí right ókkol, maiyafuaindor right or uore de asé, tará de asé beci discuss goijjé uá. Maiyafuaindore de asé elóm keéngorí fori faribó, maiyafuain keéngorí de asé, maiyafuaindor uore de asé Bormar government e ze ottiyacari ókkol, rape ókkol goijjé, inor keéngorí insafor mukamuki gorai faribó, inolla buli de asé UN headquarter mazé de asé discuss goijjé de uá. Panel discussion zibá soillé area, íba onora zanibálla yián tuli dóra giyé. De asé Reuters News e de asé leikké, Myanmar military court to probe Rohingya atrocity allegation. Aijja 18 March or mazé de asé news yián publish goijjé. Bormar military ókkole de asé court bandiyóre Rohingyar uore atrocity goijjé de yiánor de asé tará probe goríbo en hoór, tará insaf goríbo en hoór. Aijja cómbar din Borma army hoódde it. Toi Bormar de asé military ókkole hoódde aijja cómbar din Bormar military nizosso ekkán court kúliyóre, insaf gór tará yián kúliyóre tará de asé Rohingyar uore de asé zulum goijjé de, ze zulumor zoriya de asé 1,30,000 foijjonto Rohingya Bangladecot aijja goijjé, tarár de asé, tarár command or zoriya de asé, manúic neri zagói foijjé, tarár insaf nizor decót, nizor military court bandiyóre, military court íbar mazé judge tákibo de military, ar de asé court íbar mazé Bormar military general Min Aung Hlaing e de asé post íbar page or mazé de asé, íba ye de asé post goijjé en hoór. De añárar military ókkol duniyaiye de asé international human right organization, human right group ókkolor torfóttu ziín niki elzam lagar allegation der, inor de asé military ókkole de asé investigation goríbo, nizosso investigation gorí, nizosso court or mazé tarár insaf goríbo. The information is realized that the investigation court was formed with the following persons to the futures. Fisóttu ziín niki maincór nam diyé, inor de asé, zoriya de asé ki goríbo en hoór uá ítara, court bandíbo en hoór diyé. Toi court zibá bandíbo, ítara court ziyán bandíbo, tará yíanor mazé ziín niki United Nation e allegation Bormar uore elzam der, inore todonto goríbo, ar right group ókkole ziín elzam der, inore yó de asé todonto goríbo. Amnesty International odde Human Rights Watch e ziín elzam der, Bormar security force e de asé mass killing odde, ze manúic mari félaiye de, guli maijjé de, inodde rape, inor ziín niki case ókkol asé, mamala, in tará de asé, ítara nize de asé investigation gorí, nize de de asé court kúliyóre nize insáf goríbou en hoór. Tóile ítara hoódde ki, ziín niki international community ye zibá niki Bormar uore de asé Rakhine state or mazé military campaign solaiyé de, operation solaiyé de, iínoré ze enjam de, iín de asé Bormaye étolla nizosso court diyóre añára todonto gorí saiyum de. International Criminal Court e de asé tarar plenary session de asé tarar examination cúru goijjé. E woktor mazé Bormar Min Aung Hlaing or torfóttu yián neillé en hoódde. Bormar Min Aung Hlaing or torfóttu ettó din baade zettór mazé ICC e de asé report tará de asé, tarár de asé case or cúruwat tará de asé gorí diyé, Bangladecor refugee camp ottu document ókkol tuwa cúru gorí diyé, tarár de asé legal ziín niki statement ókkol zorurot, iín zettór mazé tuwa cúru gorí diyé, e woktor mazé Bormar extremist de vigilantes de asé, Bormar genocider de asé, Min Aung Hlaing e tar Facebook page or mazé, tar page or mazé de asé lekíyore hoódde ki, ziín niki United Nation, UN or de human right organization ókkol ziín zetará niki allegation ókkol der, iínoré añára nizosso court or mazé añára ki investigation goríyum, iínor de asé clarification añára nizosso court ottu diyum, iínor sóiyi justice añára goríyum de. Ki hoiyé, ziín niki military court ziyán military ókkole banaibó, yián military ókkolor de asé mon mutafek, military ókkolor judge ókkol appointed goríbo, military judge diyóre, ar advocate mane ukil military ttu tákibo, ar de asé ziín niki attorney general asé, íba yó military ttu tákibo, prosecutor hoóde ibá eriya. Toi allegation ziín tákibo, iín human right organization or ziín niki, tarár ziín niki Bormar uore enjam ókkol asé, iínoré tará de asé e mutafek goríbo en hoiyóre tará de asé statement nelai dibo. Toi ehón aró ki hoiyé, zettór mazé diplomat Bormaye nizosso uggwá including zibá uggwá, tará inquiry form goijjé eriya. Hoiyé, Bormaye nizosso uggwá de asé endilla investigation team zibá Philippine or de asé, Thailand or, agor furan de asé diplomat ókkol taráre loiyóre uggwá cúru goijjé. Toi yar baade yó tará hoódde ki, toi ehón hotá óilde Bormaye zibá niki investigation uggwá team tará de asé goijjé, íbaye nakam óiye. Ehón military ókkole nizosso de asé court kúliyóre nizosso military di tarár uore ítara na goijjé zulum. Min Aung Hlaing ottú cúru gorí tará na zulum, zulum goróiya, Rohingyare genocide goróiya. Ehón ítara zodi añára, de asé añárar bútore manúic asé de ítara de asé bisar añára goijjum en hoódde óile óibo né. Yiánoré añára no mani, yiánoré yián niki false ekkán statement Min Aung Hlaing or, yiánoré totally añára no mani, yiánoré condemnation ar yiánoré reject gorí. Zibá niki Min Aung Hlaing e statement diye íbaré añára furafuri reject gorí, añára Rohingya koumor torfóttu yiánoré reject kiyólla. Ettór mazé ICC ekkán de asé processing solai zar. Ettór mazé de asé duniyaire de asé blame goríbolla añárar bisar añára goríyum en hoiyóre tará de asé ze ekkán statement nelaiye yiánoré añára totally de asé no mani, yiánoré añára reject gorí. Kiyólla endilla ói no fare. Añára insáf ICC ttu saide, Bormar extremist de genocider ottu insáf no sai. Taráre añára ICC tulibolla saide. Tuáñrattu añára insáf no faiyum. Tuáñrattu kiyór insáf faiyum añára? Tuáñra kiyór insáf goróiya óila de, ekzon duizonoré dóriyoré ziyól mariba, baki de asé duniyaire hoiba de ki añára insáf goijjí. Etolla hoóidde añára totally yiánor loi disagree, añára rejected gorí, yián añára no mani. Toi Bormar military ókkole zibá niki announcement goijjé eriya, tará de asé zibá announcement goijjé eri, mani nizosso de asé investigation goríyoré tin zonor uggwá de asé committee yó tará declaration goijjé. Min Aung Hlaing e tin zonor uggwá committee yó declare goijjé, tin zone ine ki goríbo de? Tará investigation goríbo, tará insáf goríbo. Military torfóttu tin zon. Ibá de asé tin zon, zibá tin zon diyé de ere bútore uggwá óilde Met Cho hoó de ibá, íte de asé uketa board-or, yar baade de asé Cho Cho Neng hoó de ibá de asé, asé fúañti, baade de asé Tin Neng hoó de ibá. Tará tin zonoré, dui zon de asé colonel, uggwá de asé major general. Major General Met Cho hoó de íte de asé tin zonor zibá committee goríbo, íbar de asé mani uketa tákibo, baade de asé, court-or eriya, tará court zibá insáf goríbolla court bañdí diya no. Colonel de asé Cho Cho Neng, baade de asé Colonel Tin Neng. Tará tin zonor uggwá announcement, tará tin zonoré de asé diyoré de asé goríbo en hoó de eriya. Toi etolla hoóidde Bormaye de asé blame goríbolla buli tará aró ki hoiyé, ICC r de asé chief prosecutor or office ore yó tará de asé sáaijjo goríbo, tarár de asé zibá investigation ot de tará judges tará justice goríbolla proceeding zosókkol tará dase zibá niki announce goijjé eri Min Aung Hlaing or torfóttu, tará dase International Criminal Court ore yó, ICC re yó dase, tará dase cooperate mani tará sát dibo hoiyé, tará dase zin document ókkol, chief prosecutor e zin niki tuwa, ín ó dibo hoiyé, zibá niki international dase fact finding mechanism zibá niki investigation UN ottu uggwá investigation team noiya gorí bainde, híbare yó sát dibo hoiyé. Híbare yó tará dase fura cooperate gorí zaibo hoiyé, fura sát di zaibo hoiyé. Te hísafe Bormaye dase uggwá areggwá dase noiya dase plan, master plan goródde eriya Min Aung Hlaing e. Te ehón keéngorí buzítam, tará dase ze niki uggwá tará declaration goijjé, seiya goijjé. Ibá dase beci time or mazé seiya goijjé, ze time ot ICC e dase Bangladecor torfóttu dase Bangladecor toro loiyóre dase Bormar Min Aung Hlaing óite cúru gorí individual ókkolore taráre dase Rohingya koumore by forcibly deportation goijjé de yíanor insáf goríbar time or mazé dase Bangladecor tará dase plenary examination goijjé de woktot ar UN e uggwá dase international fact finding dase mechanism investigation team uggwá banai de time ot te ibá goijjé wa. Etolla tará dase 25 August 2017 baade lotiyóre zetukkún niki crime ókkol tará goijjé, inor tará dase sóiyi insáf, sóiyi dase investigation, sóiyi dase insáf tará goríbo, tará nizosso tará yón kuliyóre, court kuliyóre tará dase goríbo en hoiyóre hoddír wa. Ehón ziyán niki yór mazé forom tula giyé eri, forom yían Bangladecor camp or mazé dedde forom. Te Bangladecor dase camp authority r torfóttu zettór mazé forom yían der, te family r document dase tará magedde eriya. Te eçé dase name of the sub mazi, mazir nam dite hoiyé, number of total family, family, total family hodún inor nam, lombor, serial number, name of the family, family member, religions, age, education and qualifications, date of arrivals in camp, remark. Family document ore mager wa. Bangladecor camp authority, Bangladecor dase camp or dase zimmadari adai gorédde ítarattú zettór mazé mazi ókkolor átor mazé forom ín diyé. Te ehón eçé Bangladecor mazé ekkán óilde first, ekkán dase ehón tará dase Rohingya koumore Bhasan Sor nibolla buli uggwá plan tará loiyé Bangladecottu. Uggwá plan ibá Bhasan Soror mazé manúic nizaibálla. Te Bhasan Sorot nizaibálla yá lotiyóre hoddin or goto háfta lotiyóre maincóre dase hoddé asé. Te areggwá dase endilla dase hotá asé de ehón zin niki Bormattú decóttu fanná fori aiccé de fuain, e har fori roiyé taráre dase list. Te diyan forom dase, ehón tará dase diyan hamolla forom dase fill dedde endilla information asé. Te hísafe ehón Bhasan Sorolla hoilé añára Bhasan Sorot no zoiya hoilé añárattú forom fill up gorá no forer. Añára Bhasan Sorot hono zoiya no. Zoiya no hísafe añárattú Bhasan Sorolla forom fill up gorá no forer. Zodi eskulla fuaindolla zodi forom fill up gorá forer hoilé, eskulla fuaindolla hoilé fuain ezzonor ite fanná hoddún foijjé, te endilla tar nam ki, te dur lekíyore forom dile furai giyé goi. Te ehón eskulla fuaindolla hoiyore zodi forom fill up gorá forer hoilé ibá faribó. Zodi kiyólla itar mustakbal, itar education goríbolla government e óito fare, endilla UN ottú yó dase fanná fori no fare de yíanolla pressure asé wa. Te ar zodi Bhasan Sorolla hoilé forom fill up no gorón nam bála óibo, mazi ókkol asó, añárar mastor sáb ókkol asó, onora to buzó, camp or mazé bout añárar ham gorédde báiyain ókkol asó. Toi ehón zodi Bhasan Sorolla zodi endilla forom fill up gorá forer hoilé onora forom ín fill up no goríba, fura no goríba. Onora iya no goríba, eçé onorar zin niki main biodata asé ínore eçé no diba. Toi yían bála óibo, toi yían hoito mone horó.